Di James teman-teman ya namanya ya, jangan lupa. Oh, ayo kita coba nyalakan dulu teman-teman. Waduh, wow, James sudah berjalan teman-teman. Waduh, wah kok berhenti teman-teman? Kenapa itu James? Aduh, Jamesnya kok berhenti? Waduh. Teman-teman, ketemu lagi dengan Kereta Thomas. Yo yo yo, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Wow, teman-teman, ketemu lagi dengan negeri kereta api Thomas. Yuhu. Wow, indah sekali ada pantainya. Teman-teman, itu dia keretanya sedang berjajar. Waduh, ada James teman-teman. Kita ambil Jamesnya dulu. Wuyuyu. James kita taruh teman-teman. Ayo kita nyalakan ya. Tunggu dulu teman-teman. Lihat si James yang sudah mulai bersiap. Wow, keren sekali ya teman-temanku. Wow, aduh, si James nabrak apa itu? Aduh, itu nabrak kereta cepat teman-teman. Itu kereta paling cepat di dunia. Waduh, kita taruh dulu teman-temanku. Kasihan si James. Kita nyalain lagi teman-teman. Yo, 3, 2, go, James go. Wow, si James bermaju melewati dinosaurus 3 kepala. Ada James. Woyoyo. Wow, si James melewati. Wow, ada Tayo dan sekarang ada Edward dan James teman-teman. James ini dia James, si kereta lebah dari gua hantu. James teman-teman ya namanya ya, jangan lupa. Ayo kita coba nyalakan dulu teman-teman. Waduh, wow, James sudah berjalan teman-teman. Waduh, kok berhenti teman-teman? Kenapa itu James? Aduh, Jamesnya kok berhenti? Waduh, kakak nggak tahu teman-teman. Coba kita nyalakan lagi ya. James mau lewat tuh. Awas James, ada dinosaurus James. Waduh. Wow, Jamesnya sudah melewati para dinosaurus teman-temanku. Waduh, sekarang melewati terowongan. Yeay, James tampak dari atas. Wow, unyu sekali, kelihatan imut. Wow, itu ada. Oh, teman-teman, ada mobil merah. Dan si James nabrak teman-teman. Waduh, kita selamatin tuh si James, kasihan teman-temanku. Wow, mobil merah ini. Mobil merahnya. Waduh, tuh. Ya Allah. Ayo, James, melajulah dengan kencang. Wah, si James dari gua batu. Wow, ada versi teman-teman. Gimana kalau kita nyalain versi? Mau lihat nggak? Mau lah, masa enggak? Oke teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dadah.